te pate ʻōviriviri. Nō te hāmani i teie mau tauihaʻa, ʻua rau te huru raveraʻa a te pōtera. Hōʻē raveraʻa ʻōhie roa ʻia faʻaʻohipa, ʻoia ia, te pate ʻōviriviri. I teie mahana, e faʻaʻohipa ʻoe i te pate tīroaroa, nō te hāmaniraʻa i te mau pate ʻōviriviri, e nō te tāpiriraʻa ia rātou. ʻUa ineine ʻoe? E rave mai ʻoe. Hōʻē ʻiri raveraʻa ʻohipa. Te pate tīroaroa. Hōʻē tipi. Hōʻē taipu pārahurahu. ʻUa ineine tā ʻoe mau tauihaʻa? ʻA hiʻo anaʻe. Hōʻē ʻiri raveraʻa ʻohipa. Te pate tīroaroa. Hōʻē tipi. Hōʻē taipu pārahurahu. ʻUa ineine ʻoe, e haʻamata tāua. ʻIa ʻōhie tā ʻoe ʻohipa, ʻa tiʻa, mā te faʻaʻohipa i tō ʻoe nā rima. ʻA māʻiti i te tahi pate tīroaroa. ʻA faʻaʻohu i roto i tō ʻoe nā rima, ʻaore rā i niʻa i te ʻiri nō te haʻaparuparu. ʻA haʻamenemene ʻia noaʻa mai hōʻē pōro. I teie nei, ʻua ineine roa te pate. ʻA rave i te tipi e ʻa tāpū i te tahi pae haʻapate. ʻA faʻaʻōmenemene ʻia noaʻa mai hōʻē pōro. ʻA tuʻu i te pōro i niʻa i te ʻiri. ʻA ʻōviriviri nō te faʻaroa. E noaʻa mai ia tā ʻoe pate ʻōviriviri. ʻA hāmani faʻahou mā te rave i te tahi atu mau pae haʻapate tīroaroa. E mea rahi te pate ʻōviriviri tā ʻoe e noaʻa mai. E nehenehe ʻoe e faʻaʻohipa i teie mau pate ʻōviriviri nō te hāmani i te mau tauihaʻa faʻanehenehe. ʻA tāumi i te mau hitiraʻa nō te tāpiri ia rātou. Nō te hāmani i te hōʻē tauihaʻa mai te ʻāuʻa, e rave mai ʻoe i te tahi pueʻa pate ʻōviriviri meʻumeʻu maitaʻi. E rave mai hōʻē pate ʻōviriviri, e ʻa ʻōviriviri iāna, mā te tāumiumi nō te hāmani i te tohe o te ʻāuʻa. E tuʻu i teie nei te hōʻē pate ʻōviriviri i niʻa i te hiti o te tohe. E tāpū i tei hau atu. E ʻāpapa i te toeʻa o te mau pate ʻōviriviri mai tei ravehia. ʻEiaha ʻia moʻehia iā ʻoe i te tāumiumi. ʻA faʻaō atu i te rima i roto i te ʻāuʻa. ʻA rave i te taipu pārahurahu e ʻa haʻamānina i te vaho ʻāuʻa. Terā mai, ʻua rave mai nei ʻoe i te mau pate ʻōviriviri nō te hāmani i teie mau tauihaʻa. ʻA haʻuti anaʻe. Teie mai e toru tauihaʻa. Hōʻē fāriʻi tūʻira. Hōʻē taʻata hāmani. Hōʻē ʻāuʻa iti. ʻA faʻaʻite mai i te mau tauihaʻa tei hāmanihia i te pate ʻōviriviri. ʻUa ʻitehia iā ʻoe? Te fāriʻi tūʻira e te ʻāuʻa iti, ʻua hāmanihia ia te pate ʻōviriviri. ʻA faʻaroʻo ʻe ʻa tāmau maitaʻi. Tē taumi nei au i niʻa i te pōro. ʻA tāpiti mai. Tē taumi nei au. Te pōro. Tē haʻamānina nei au i te vaho ʻāuʻa. ʻA tāpiti mai. Tē haʻamānina nei au. Te vaho ʻāuʻa. I teie nei, ʻua ʻite ʻoe i te tahi faʻaʻohiparaʻa o te vari ʻaraea. ʻA ʻimi mai ʻoutou i te tahi atu huru raveraʻa o tē faʻaʻohipahia e te mau pōtē ra.